Fi'n gallu gwneud sŵn eitha dda fel tylluan. Helo! Shwmai! Shwmai! Dyn ni yma heddiw yn ffilmio ar gyfer y Coridor, cyfres 2. Fy enw I di Lisa Victoria. Enw fi yw Alys Jones. Fy enw I yw Liv Dyfelt. Fy enw I Nina Morgan. Dwi'n chwarae cymeriad Cath. Fi yma yn chwarae cymeriad Gwen. Fi'n chwarae Isabel. A dwi yn chwarae rhan o Willow yn y gyfres y Coridor. Mae Willow yn ferch lyflu. A fi'n credu yn y gyfres yma, mae jyst yn trial helpu bawb, a mae jyst yn trial bod yn bach o peacemaker I bawb. Mae Gwen yn cymeriad gofalgar iawn. Mae ddi'n rili dwlu arno ffrindiau ddi. Mae ddi'n rili edrych ar ôl nhw a maen nhw'n meddwl lot I ddi. Mae cymeriad Isabel yn cymeriad swil iawn. Mae ddi gallu bod yn rili dawel. Cath yw'r brif athrawes. Mae Cath yn reit strict. Fi'n credu bod hi'n mwynhau I swydd hi. Mae'n mwynhau bod yn fam hefyd. Weithiau mae trafferth yn dilyn Cath. Mae'n cael ei setio yn ysgol, so mae'r holl stori yn sôn am y sibrodau ni'n clywed ar y Coridor a'r pethau sy'n digwydd yn ysgol heddiw yn debyg iawn I fywyd go iawn. Mae fe yn rhywbeth sy'n rili gyffrous yn enwedig I pobl ifanc. Dyn ni'n delio gyda materion, mae pobl ifanc yn goffo delio gyda nhw dyddiau yma. Cant a pobl. Y pobl. Mae'r cast yn wych. Mae pawb wedi bod mor garedig. Mae'r criw yn wych. Lisa Victoria, fi wedi dysgu gymaint o hi. Weithiau dwi ddim yn teimlo fel gweithio. Mae fe jyst yn teimlo fel bod ni yma I creu darn o gwaith really cool. Fi'n gallu gwneud y worm. Fi'n gallu gwneud sŵn eitha dda fel tylluan. Fi'n credu sa Cath y party trick yfed lot o win coch. Fi'n siŵr bydde hi.